Tekana umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi mudahwema gukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho imisi yose kuri imbonesha kure ya Hejuru TV. N'umwanya w'amakuru agezweho muri uyu mugoroba twabateguriye kuri uyu wa gatatu ku itariki ya 24 ukwezi kwa kane umwaka 2024. Turabahaye ikaze mwe mudukurikira muri mu Burundi imbere mu ntara zigiye zitandukanye no mu bisagara arabari mu bihugu bihana imbibe n'u Burundi, namwe turabaramutsa kandi turabahaye ikaze n'abandi bari mu bice bitandukanye ku mugabane wa Afurika, mu gice c'ubumanuko, ic'ubuseruko, ic'uburengero hamwe n'uburaruko, n'abandi benshi badukurikira bari ku migabane ya kure. Tuzi ko mudahwema kudukurikira kandi mukaba munashira komandere ku nkuru tubagezako. N'umwanya rero w'amakuru tugiye kubagezaho iza Honorable Oscar Ndayiziga, n'umwe mu biyamirije kiringo ca gatatu ca nkuru nziza. Tukengurukiye abafyonze kuri subscribe, nawe ni utari wafyondako turagukengurukira cyane ko dukurikiye, ariko ufyondeko kugira ngo uronke amakuru n'ibiganiro vyacu uri mu bambere. Iyi ni Hejuru TV. Oscar Ndayiziga yarabitse amabanga akomeye cyane igihe abaye mu murwi w'abategetsi 17 baturuka muri CNDD-FDD bandikiye Perezida Nkurunziza kw'igenekerezo rya 20 ukwezi kwa gatatu 2015 bamusaba ko yoheba umugambi wo kwitoza irya gatatu. Nta kintu cababaje Petero Nkurunziza nko kubona umushinga amateka Oscar Ndayiziga bashize umukono kuri iryo kete. Abazi Oscar Ndayiziga bose baravuga ko iyo yinjiye mu kintu yagikora adagukebaguzwa. Niko vyagenze no mu kugwanya ikiringo ca gatatu. Mu bijanye no kwibuka intwari zagwanije ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza, reka uyu mwanya rero tuwuharire Honorable Oscar Ndayiziga. Oscar rero yahavuye yitabira Imana mu buhungiro muri Ruhuma 2016 mu buryo butangaje. Nta makuru ahari menshi dufise ajanye n'ubuto bwa Honorable Oscar Ndayiziga. Abamuzi barashobora no kumutuyagira nk'uko Pacifique Inahazwe nawe yabitangaje ko urubuga rwiwe rwa Facebook. Gusa icumvikana nuko yafashije cyane Robert ca CNDD-FDD, akanabikora hari mu mabanga y'igihugu. Araba yaze ingene Oscar Ndayiziga yari umuyobozi yarongoye igisata c'igihugu cari kijejwe gukingira ibidukikije, aca akoresha amabanga yiwe mu gufasha kunguruza ibirwanisho vy'abaroberi no mu kubategurira bimwe mu bibanza bacumbitsemwo mu mashamba y'igihugu. Naho nyene atariko ararasa CNDD-FDD mukesha vyinshi mu rugamba rwayo. Ko CNDD-FDD ishikiye ku butegetsi, Oscar Ndayiziga yabaye umushinga amateka w'intara ya Muramvya kuva muri 2007 gushika muri 2013. Oscar Ndayiziga yararongoye intara ya Muramvya, mu nyuma aca asubira mu nama nshinga amateka. N'intwari rero yagwanije ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza, kuko kuwa 20 ukwezi kwa gatatu 2015 bashinga amateka Oscar Ndayiziga yifatanikanije n'izindi ndongozi 17 zari muri CNDD-FDD zashize umukono ku ikete ryarongekiwe Perezida Nkurunziza rimusaba kutitoza ubwa gatatu. Ku isonga ry'abashize umukono kuri iryo kete hari umuvugizi w'umukuru w'igihugu Leonidas Hatungimana be n'umuvugizi w'umugambwe CNDD-FDD Nizime Nduwimana. Iri kete rero ryaje riha umuvuduko udasanzwe urugamba rwo kugwanya ico kiringo cahonyora amasezerano ya Arusha, ibwirizwa rishingiro ry'Uburundi n'amategeko yagenga umugambwe CNDD-FDD ubwayo. Inyuma y'iri kete hari abandi bategetsi mu gihugu cose bakurikiye basinyina indiko ziyamiriza ikiringo ca gatatu. Amatwa dusomera mu nteguro icegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu Janvier Rufyikiri n'abashikiranganje baturuka muri CNDD-FDD nibo bari gutangura gusinya, ariko bahisemwo kuba barabangiye naho nabo nyene batari bemera ico kiringo. Abo bantu nibo bahavuye bitwa abafrondere. Oscar Ndayiziga neri mu bateguye imyerekano yatangujwe n'urunari rw'abanyapolitike Muvuma Arusha kuwa 17 ukwezi kwa kane 2015 mu gisagara ca Bujumbura, aho hatangura imyerekano ihuza bose kuwa 26 ukwezi kwa kane 2015. Honorable Oscar Ndayiziga ari mu bafashije vyinshi mu myerekano wenyene. Yarishikiye ku rubuga hari no mu bahura buri munsi biga uko imyerekano yagenze bakanategekanya ibikurikira buke. Yari umuntu umwete udasanzwe.
hagaragaye rero ishavu rya Nkurunziza. Nta kintu cabaje Petero Nkurunziza nko kubona Oscar Ndayiziga mu bagwanya kiringo ca gatatu. Oscar Ndayiziga yari amubikiye ibanga rikomeye cane, yari muri bake boba bari bazi ukungene Perezida Nkurunziza yagiye kurara ku rugo rw'umuganwa muri komine Mbuye, hageze ijoro hakorerwa imigirwa yo kwimika abami. Oscar Ndayiziga yapfuye, turaronka akanya ko kwicarana ngo tuyage ico kintu nk'uko abaciye bari babisezeranye. Ivyo rero bavuganye nk'uko Pacifique Ninahazwe nawe yanabitangaza, n'umwe w'abapasitori yasize ahaye iyo ntahe, birateye ubwoba ntavyo ngo yosubiramwo. Abavuga ivy'amangetengete mu ntwari iri mu Burundi ntibarira ubusema. Perezida Nkurunziza ntiyashobora kwihanganira ko umuntu yari habitse amabanga akomeye yiwe aja ku ruhande rwo bita banzi. Honorable Oscar Ndayiziga yahunze Burundi muri 2015 aja mu Rwanda, ubu nawe yapfiriye no kw'igenekezo rya 17 ukwezi kwa kabiri 2016, tari umwaka amaze mu buhungiro. Urupfu rwaje mu kanya gato rero yaragwaye akumva asha mu nda, nyuma y'igihe gito ari mu bitaro aba arasandavye. Oscar Ndayiziga yapfuye gusandaba. Ikinyamakuru kiriho cakora n'iperereza rya Nkurunziza cakiranyarutse gutangaza iyo nkuru nk'uko mengo ni inkuru bari barindiranye gishika. Bari bamaze no gukora ifoto yo gucafuza umuhisi, aho bamwerekanye ari kumwe n'umurwi w'abaroberi batazwi bafise ibigwanije. Kiriho carondera ko DFDD bogandarira mugenzi wabo mu kwerekana ko yari asigaye hari umwanzi wabo. Nk'uko rero vyashizwe ahabona n'abahinga ba France 24, byarabonetse ko iyo foto ishobora kuba yarahinguwe mbere, baranashira ahabona iyindi foto ishobora kuba yarakoreshejwe muri iryo rementanya. Kwanka umuntu kugezaho umurementaririza ahejeje gucikana ni ibidasanzwe, ni bimwe mu vyerekana ishavu Nkurunziza yari afite nyakubahwa Oscar Ndayiziga. Ntibizwi aho ko hari ikintu ico butegetsi bwa Nkurunziza bwakoze ku rupfu rw'intwari nk'uko vyavuzwe cane ico gihe. Pacifique Ninahazwe avuga ko yagize amahirwe yo guhura na Honorable Oscar Ndayiziga incuro zibiri mu gihe y'imyiyerekano muri Ndamukiza na Rusama 2015. Yari umugabo aboneka ko akomeye, yasa n'umuntu yoba akora siporo nyinshi, ntiyavuga menshi ariko avuze yasohora ijambo rikomeye ryinshi rwarimenetse. Naho yari abizi ko ariko araronderwa ngo yicwe, nticabuza ko yaza aritaba imyiyerekano akishikira ku rubuga. Si ibyatangaje rero kumva ingene yaronderwa na Nkurunziza, kuko Oscar Ndayiziga ntiyari umuntu asanzwe co kimwe n'izindi ntwari zitanzwe mu kuganya ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza. Pacifique Ninahazwe ku rubuga rwe rwa Facebook akaba yagize ati turifurije uruhukiro bwiza Honorable Oscar Ndayiziga. Arashobora rero kubamwo ngo kwihenda ku bijanye n'ubuzima bwa Oscar Ndayiziga imbere ya 2005 ngo abamuzi bogira ico bashikiriza bakanakosora aho twoba twihenze. Nkuko natwe rero n'iyi nkuru tuyibagejejeho, nubwo yoba yatangajwe na Pacifique Ninahazwe ariko natwe tuyibagejejeko. Reka rero aya makuru tuyabandanirize mu bindi vyagiye bitangazwa mu bimenyesha makuru bigiye bitandukanye. Mu Kayanza abanyeshuri 6288 nibo bahavye ishuri gushika mu mpera z'igice ca kabiri c'uyu mwaka w'ishure wa 2023 gushika 2024. Zimwe mu mvo nyamukuru zitumwa abo bana baheba amashure nk'uko umuyobozi w'indero muri iyo ntara bivuga, ngo harimwo kutamenya akamaro k'ishure, kudohoka ku ndero y'urwaruka ku bavyeyi bamwe bamwe, hamwe n'urudandaza ruto ruto. Desire Hatungimana akabasaba berwa n'indero bose cane cane abavyeyi gushira inguvu hamwe kugira igitigiri c'abanyeshuri baheba ishure bigabanuke. Ivyo biruko mu gihe mu mwaka w'ishuri uheze wa 2023 ushira 2024 muri iyo ntara ahevye abagera kuri 10,018,173. Mwibaza ko hofatwa ingingo iziye kugira umurundi w'abataha ishure ugabanuke biboneka. Gitushikiriza muri komante yaho. Reka rero tubagezeho n'iyindi nkuru ivugwa ku itangazo rigenewe abenegihugu. Ikigo Maison Bon Samaritain du Burundi cifatanikanije n'ishirahamwe ry'abataliyano Emergency NGO ngo kiramenyesha abavyeyi bose bafise abana batarenze imyaka 15 bagwaye ingwara zisaba ko
zikorerwa hanze y'igihugu. Operasiyo Chirurgicale ko hagiye kuza mu Burundi umugwi w'abaganga b'abataliyano. Umugwi w'abaganga rero uzobonana n'abagwayi ku bitaro Clinique Prince Louis Rwagasore biri mu gisagara ca Bujumbura kuva ku wa 18 gushika ku wa 28 ukwezi kwa gatanu 2024 ku buntu. Ubwayo rero bazoba babonye ko bakeneye ubwo buvuzi bazovurirwa muri Uganda ku buntu. Ivyerekeye itike y'indege, umwanya wo kuba muri Uganda n'ibijanye no kwivuza, iryo shirahamwe rikaba rizobibarihirira. Bifuza rero kubonana n'abaganga bo kwiyandikisha nk'uko rero iryo tangazo ryoba ryatanzwe. Nayo mu Cibitoke ari naho tugiye guhereza nuko iduga ry'amazi y'uruzi Rusizi ririko rirahungabanya ibitare bike Buganda. Amazu 26 aramaze kubomoka, 5 bene yo baramaze kuyavamwo ku gutinya ko yo basidukira ko imirimo irenga hegitari 53 irageramiwe n'ayo mazi nk'uko bishikirizwa na Pamphile Hakizimana, musitanteri wa komine Buganda, ngo abanyagihugu bene imirima tewe n'amazi bamaze gutangura gusoroma imyumbati ku gutinya ko yoborera mu kuzimu. Ni mu gihe ibikorwa vyo kwimbura iyo myumbati vyari bitegekanijwe mu mezi ya Nyakanga na Gitugutu. Musitanteri wa komine Butaganda akabasaba rero Buganda akabasaba abanyagihugu harongoye gushikira abagenzi babo takigiraho bakika umuseya nico bashira mu nda. Akaba atera akama abanyagihugu muri rusange kwitegurira iminsi iri imbere mu kutononwa mwimbu bikika na rirya ivyo bo kwikoze ko mu mezi ari imbere babisoromye hataragera. Turabakengurukiye cane banywanyi bacu mudahwema gukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho kuri imbonesha kure ya Hejuru TV. Basabe kugira ngo mufyonde kuri subscribe canke sabone niba mutari mwafyonda ko mwibuke kubisangiza bagenzi bawe kugira nabo badacikwa n'amakuru yose tubagezaho. Imana ibahezagire. Turaza gusubira kubagezaho n'ivyatangajwe na Reverien Ndikuriyo mu nama yakoreye Ngozi hamwe n'abamenyesha makuru kuri uyu munsi wa gatatu ku itariki ya 24 ukwezi kwa kane 2024. Turabakengurukiye cane ko mudukurikiye.